Ayisikonakeleke manje. Ayisikonakeleke manje. Ladies and gentlemen, good day. Igama lami ndingubutlu. Ndingunolali where I want to be myself as much as I can. Let's make this a first episode. Just between me and you. Let's make this a first episode kabutlu in Central. This is official ndine podcast yimadoda. Kubani wayisazi. This is official. Senjoba ndine podcast ngoku. Now, for the next 30, let's make our episodes 30 minutes. Asina migarando, okay, I would say 24 minutes in 30, but ke asikabe na migarando, so let's make this 30 minutes. And of course, kule platform, we are gonna always be talking about politics, current affairs, and things that concern the nation. I believe I'm a patriot. Oh, xa ndizi-introduce ke ndidla ngothi me ndingubhuti we-youth. I'm going to try and speak English as much as I can. I am the big brother, hence ubhuti to the youth. I am a patriot. I'm a ruralist, ndingunolali. I'm those people that out of a 1,000 bengqinelana ngobhanxa ndizawuphuma ecaleni ndithethe le nto ndiyicingayo, which is the truth. It's going to take a couple of years for you to realize into yokubana no, uLou right. Right. Now, of course, welcome, and I respect and I appreciate you. Kwabantu ke abadibana nam ezivenkileni, there's people who meet with me at airport, at the shops, wherever, that appreciate the work that I do. I want to try and be as humble as I can. Diti, I appreciate you more for watching, but I'd really appreciate wabenen pimali. Right, ladies and gentlemen, no. Let's get down to business. Yemadoda, sizayithini le nto? Senje uba sizayithini le nto? I've prepped some notes apha. Ingxaki ze-ANC azipheli. That is my opening line. Ingxaki ze-ANC azipheli. Into ephelayo i-ANC. No. Ingxaki ze-ANC azipheli. Into ephelayo i-ANC. You can translate that in English. The problems of the ANC do not end. But the ANC is finished. No, that is the conversation. No. Ingxaki ze-ANC azipheli enandiphela i-ANC. Ndawuthi ujonga. Kubi pha. Look, there is no way. Yes, we are young people. We are 702 blacks. We are clever blacks. And people are surprised that we seem smart, yet we still speak about the ANC. There is no way as a child that you run away from home forever. No ungamkana kokwenu, you will still remember that ukhuliswele lakhaya. It is still a home, i-ANC. Noba na izindlu ziyawa ngamabhodlo, kodwa ke abazali bakho bazalelwe phayana. Now you've been taken there, so the ANC will remain a home as much as bana ke sele izindonga zisiwa nazo zibhidlika. I want to start with Phala Phala. In fact, I want to start from the top. As it stands, the ANC is in, of course, denial. We're not going to run away from that. The Phala Phala, the president, I think he's the biggest problem right now in the ANC, because the president Ramaphosa is wanted by white people and he's got money. However, ngoku xa sijonge emva sicinga kwauzuma between me and you. When we look back, we're asking ourselves, wenzeni uzuma khawuphendu.
we're asking ourselves, who was better between Ramaphosa and Zuma? And impendulo ilula madoda. Impendulo ilula. We hated, we were influenced, we were made to hate the President Zuma, but I don't want to sound like an MK. I don't care for green beans. I don't care for either of them. But I'm going to speak the truth. This country has been better off under the administration of Zuma. Let me break it down. Recently, money was found as a sofane. Usela mosbunensi ANC. We know the ANC is running criminality, is running cartels. Pala money was found. The parliament refused to investigate. The highest court in the land said, Ramaphosa must go. Kucho highest court in the land, the Constitutional Court. The Constitutional Court of South Africa said he must go. Sencho he can be. Makaxothwe kucho i-Constitutional Court. I-ANC isamele enyaleni ithi akayindawo. The committee was formed. You are there. You know all this. The committee is formed. I focus on the Eastern Cape. I don't care about international politics. I am not that informed about, national politics. Ndithanda ezi zalapha ephondweni. I think zindilingene. I mean, ndingowalapha after all. Now, just between me and you, I wanna ingxaki ku-ANC iqala kwa-national, iqala ku-number one, lo usentloko. He is rotten himself. Number one, ubolile. Then xa kubole intloko, kubole intamo, kubole amakhwapha, sentsho kubole amadolo, kubole inyawo of this body, ANC. I look at the Phala matter. I look at the High Court ruling that this one must go. The High Court. I look at how the power is corrupting people. I look at how the ANC is protecting Amanyala. I look at how everybody is looking out for their stomachs. Because nobody is calling each other out because kunyeke kunje. And once we ngathi unomlomo omkhulu baza kunika imali uvala umlomo. Senzo wonke umuntu is stealing so much that at least yena abe safe. Akusekho mntu, there's no revolution anymore in the ANC between me and you. But namke, I'm sure ndithethiswa indlala because I'm hungry. That's why I'm still speaking the truth. Maybe the language will change as soon as they give me noba. I'm not even expensive. Noba 500, noba 300,000. I'm speaking the truth. Ladies and gentlemen, never mind the national politics. I want to come home here in the Eastern Cape. The ANC in the Eastern Cape. Yay. Zangandibon, a week or 2 weeks ago, I traveled to Grahamstown where the ANC versus ANC matter was being heard. Right? Now, you all know that the ANC conference in the Eastern Cape has not been held. It got interdicted by court because of ubuqubusha nobumenemene of our leaders. Then the PEC had to be dissolved because the term had ended. As we sit, the ANC in the Eastern Cape has no leadership. As we sit, the ANC in the Eastern Cape has no leadership. Why is that? Because of ubumenemene nobuqhophololo of this leadership. Yalapha, be it Upper Eastern Cape, together with Ithuli House, NEC. Uzawubuza ke into kubana kwenzeke njani? How did the ANC take the ANC to court?
Lwazi Rhotyha and the collective iqela lakhe were not happy eMdantsane on the ground with how the processes of the ANC are going. I-ANC kaloku yinto yobuxoki, yinto yobumenemene, yinto yamagqubusha, yinto yamaqhinga. Right? Now, they caught each other, babhaqene kule nto yobumenemene, and they decided to appeal apha ngaphakathi into yokubana le nto yenziwe rongo, abamanyelwa apha ngaphakathi ANC, because those who were to benefit from obuqubusha were part and parcel of the whole, cover up. They then therefore went to the court of law, which is in East London, eVincent. Bafike eVincent, bazise evidence, bathi ayikho le nto yenziwayo. Umanki, the magistrate or the judge at eVincent in East London, Eastern Cape, ecourt, wanqinelana nabo wathi ayininyanisile, let's stop yonke le nto yastotshwa. Ndixelela mna into yokubana imadoda i-ANC khange ibambe conference because of ubumenemene. Now, I'm gonna ndifuna udakanca all this court ANC versus ANC going here in the Eastern Cape. The ANC goes to court against the ANC. Right? Mandithi ke Lwazi versus the ANC. I'm not going to praise uLwazi. I've been praising him enough. He is sefana notata kwi-ANC, because kaloku not everybody in the ANC kulimenemene. Bakhona abantu abasafuna izinto bakhona amathandazwe e-ANC. Now, for the first time, Lwazi takes the ANC to court around March. Ngeli xesha koququzelelwa ii-conferences. Banyanisile omekshi, funa kube nento oyiselayo. I'm sorry about that. Funeka ube nento oyiselayo because i-podcast ayondlwane yanet. Ndiqaphele loo nto. In fact, funeka ndidecide what brand to associate with enze bizandisponsorisha every time ndipost. Nani ke funeka nilike, nishare, nicomment enze uba sizawukhula siyile platform. Mina niko proud of me. Ndiyibeke phi because I don't want to promote ibrand engandibhataliyo. And there's no way in doing the brand. Now, the ANC gets taken to court by uLwazi. uLwazi Rhotyha, an individual with iqela lakhe at branch level, takes the ANC provincial, ANC national, the Secretary General of the ANC and the ANC itself to court, and he wins. A random member of the ANC engenasikhundla pha emasebeni, he wins against the ANC. uLwazi wayiwina, wayimisa ngxi inkomfa, wabe i-ANC mbombozone zomhlaba in the Eastern Cape ready for ubambe conference. You were there. If you followed me long enough, you will know that the ANC did not have its provincial conference, and it is because of uLwazi Rhotyha. I said I'm not here to praise uLwazi. So for the first time, the ANC national Mfikile Mbalula loses a court wa interdictwa. That's a loss number. First loss is eMonti. They appealed. They lost again for the second time eMonti. But hayi sizayithatha siyise High Court bahamba bayirhini, which is the Eastern Cape High Court. Okwesithathu ke ngoku. They lost okwesithathu. Uyayiqonda? Baphinda ba-appeala le loss yaseGrahamstown. So recently, when I went to a Grahamstown, which is the 30th of April, 30th of July, they lost for the fourth time in the court of law.
ANC has lost Kai4 in the court of law. I'm not saying within the ANC, because the ANC itself is so messed up that nobody's listening to one another. So they babhenela kwinkundla zamatyala. Njengoba babhenela kwinkundla zamatyala to reign. English imkile ke to over izinto zabo. Are you understanding me? Niyandiva ne? Now ndithe kuwe i-ANC fikile Mbalula, Oscar Mabuyane, the PEC, the ANC Luthuli House, the NEC, the ANC mother body has lost 4 times in the court of law. Remember, ANC is the one that is blue-ticking in i-constitutional court. I-constitutional court ithi makagxothwe uRamaphosa. Senjo maka impeach. ANC is blue-ticking i-constitutional court. Now, the same ANC has lost 4 times for Women up at Eastern Cape. Now, they want to go for the 5th time. They want to go to the Supreme Court of Appeal. Apho bayobhena okwesihlanu for the 5th time. La judge yokuqala yasecourt yayithe, yamadoda zisani irodata. Pruvani into yokokubana nina anenzi maqhinga kwi-branches of the ANC. Because nina nivusa abalela. Nisikene ID zabantu ababhubhileyo nina ANC. Andithethi ngamabhunge mna, ndithetha ngento ene-proof. Now kwathiwa i-ANC mayizise i-proof that they are not doing what le nto batyholwa ngayo. Kunanamhlanje bakayizisi lo proof. Instead, they keep appealing and bafika appeal decisions of judges. What interests me is how now the money is not working in the favor of the ANC, because we know isofas the ANC zigcwele imali. Kwi-ANC kukhona iiroom ezingavulwayo ezigcwele imali ne-wardrobe nentoni. But for some reason it's not working. Ayisebenzi. Just between me and you. And it's interesting that the judges, as we stand, whichever judge is going to favor ubumenemene be-ANC, i-integrity yalo judge izawuba sengxakini. Masibayeke baye eBloemfontein, baye Supreme Court. Now, before they get to be listened to a Supreme Court, kuthiwa bazawuqale kuthiwe Bhotlani lo umele oMabu noMbalula izana. Kuthiwe comrade leadership Dali izana. Kuthiwe ngibani mama the judge of Grahamstown High Court izana. Kubizwe nalowa uSemondi kuthiwe nithini ke? Wena ngoku uborulisha olhlobo uborulisha ntoni olhlobo? What made you rule against them? What made you rule for the 2nd time against them? What made you rule for the 3rd time against them? What made you rule for... Do you understand? So the Supreme Court of Appeal is gonna call zonke ezi cases zoyi-4 bonke abantu ezi judges kuthiwe wena bekutheni uzuthi mabanganantsiki kuthiwe thetha. Then the Court of Appeal, Supreme Court of Appeal, is going to decide mnandit. We understand? So this thing of them wanting to go to Court of Appeal, they are just nursing. I don't know what to call it. Banesa i-arrogance madoda kwi-ANC sekunzima. Akho noyi-1 umuntu onenyani onoxelela la madoda into yokubana yebafoka bawo imkile le nkukhu sanjo achithiwe la manzi ithini le nto chithane la manzi mkhulu inkukhu balekile sanjo. There's not a single person who can come to the ANC and tell them the truth that no yiyekeni le nto niyayibulala i-ANC. And le nto yenu ye-court yobumenemene, it's over for you. You are not going to win. You are not going to win. Bazawuphuma ke yabona, they going for the 5th time at Supreme Court in Bloemfontein. Apho bazawukhatya ezantsi ne, and they will go to the Constitutional Court. Constitutional Court le ibithe ibhosi yabo mayixothwe.
That's what they're planning now. They're going to go to Constitutional Court, and the Constitutional Court bazawufika ingu-advocate Ncungayithobi. We understand? No Justice Maya lo ebethe masigubhe kuRamaphosa. Yemadoda, it's very messy in the ANC. Ndifuna wena ngokwakho uzibalele maths. Just do the maths for yourself. What I'm noticing just between me and you, what I've noticed is that everybody fears indoda enye. I'm sorry to say ndiyandazi ndiyamthanda, but wonke umuntu apha uyika uMabuyane. Sentsho wonke umuntu apha uyika uMabu. Amagxibela amadoda amangaka ase-Eastern Cape oyika uMabu. Ewe ke kuthiwa uMabu uziphatha kakuhle ii-comrades zakhe. Sentsho uyabatyisa abantu bakhe, so funeka aprotectwe at all costs. However, at the expense of the ANC? No. Mna, I would have expected, I mean, there's still cadres that are, principled. Mna, I would have thought, uMama uXhego umzekelo, Sheila Xhego, the chairperson of Amathole. La mama ndimjongile ndambona njengomntu o-principled. La mama is comfortable with isalary yakhe yaseParliament. Akafuni kwa-tenders ezibalwa ngazo onantsika apha eMathole. Akanaxesha laloo nto. Ngumama omdala we-ANC. Sentsho oomama uCapha baphi bangathethi. Ndithetha ngoomama ke ngoku. Yinyanga yoomama lena. Oomama uCapha, oomama uSheila. Look, I ndiyoyika ke kuba I'm a young man. Ndingadliwa e-Eastern Cape uba ndingathi awana mazambane. Andifuni uthetha siXhosa sidiphu. Awana nantsika amaqabane ephondo leMpuma Koloni kuba kaloku ayekela ntoni kube nje. Sentsho ayeke kutheni na kunje nje sinemibuzo baphi nalabafazi abevalelwe majo thina siya kutheni na kunje nje. Nobody's asking those questions. Everybody's looking out for their stomachs. And ke ngoku yona i-ANC is going under. Iye itshona ngale ndlela. No. The ANC is going under. The leaders that I personally bendinalo ithemba kuzo, when you look at uNgqondwana lo wase-OR Tambo, unayo indoda kodwa indoda. Ewe oogade besibathembile ne noQoboshiyane, but babethwa bathi sangu Mabuyane. Sentsho uyababona ngoku bana bagevezela amadolo kunzima kwa uthetha inyaniso. Kubi man pha, sentsho kubi. And ke ngoku who is going to save the ANC? Ungandixeleli ngothina abantu. No, ungandixeleli ngocomrade Lulama Ncungayithobi. No. He is fighting, yes, ngohlobo lakhe. But at the same time, I feel like utyasha kanda man. Akandilweli kahle. Akalwi. Yeah. Andazi man, andazi. Sentsho uba andazi. Hey, mna madoda. Andazi. Mna ngoku ngese ndi-6 feet under uba bendikwi-ANC. Hayi, because bendingazovuma mna umbutho wonke atshe angqungqe ngomcingo omnye ngenxa yomntu omnye ufuna i-third term. This particular episode is not about uMabuyane. It's about the reality of what is happening in the ANC. Kubi pha. Sentsho uba kubi pha. Now, ladies and gentlemen, ngazi uba iyozala ngomoni. Ngazi bana iyozala ngomoni ngumbuzo. Iyozala ngomoni. Now, we've briefly spoken on social media about the mayorship of a Buffalo City Metro. Of course,
of course, iBuffalo City neNelson Mandela Bay zinengxaki nomeya. Ngelishwa ke lomhluzi amanqina inyanga yoomama le sikuyo. And bekufanele uba ndithetha in favor of oomama, but khona ndizayithetha in favor mna. Andinaxesha lalo. No. I'm not going to speak in favor of ubaba Lobisha. Udabe ngcono uprincess. Hayi kodwa kuzawuthiwa ke kuba ndimthanda. Nobabsi ndiyamthanda, but ithini yibena ithini into kababsi nalaa mfana ngubani Mayana ngubani laa mfana bebejola kwenzeka ntoni pha kuthiwa uwinile laa mfana andazi uba ngubani Siyanda Mayana into ezilapho kuthiwa khambe ndimjonge kuthiwa uwinile against uprince lo mntana ubabsi Siyanda Mayana. I have opened a case of extortion against Mr. Siyanda Mayana kutsho ubabsi ngoMarch. Ngoyi-good party lo Siyanda Mayana, but ke ngoku i-bottom line into yokokubana uwinile uSiyanda Mayana, which puts ubaba Lobisha ngaphantsi. Ubaba Lobisha mos ebefekise nesi scandal sale transformer, andiyazi uba isithini full story ye-25 million ye-transformer eliselwe uKurha Steels. Ingathi ke andikho sure, you can check for myself, you can check for yourself. Kuthiwa there's been filed criminal complaints regarding the alleged unlawful removal of municipal property, okay? The 25 million transformer controversy raised public alarms regarding the unapproved leasing of a municipal electricity transformer to a private firm, Kurha Steels. Umbuzo ke ndikhe ndawubuza into yokubana le mali yale transformer ubaba sebeyithatha ifake empokothweni, le 25 million ize kuye self, kwenzeka ntoni phaa? I reached out to ubabsi at some point. Akandihoya ke, of course. Akho mntu uzawundihoya mna ye-guilt. So I'm sure ke into yoba bangandihoyi because uyazazi ubu-guilt. Nantsi court irulishe yathi ubaba Lobisha, the mayor of Nelson Mandela, mayibhatale lo mfa uSiyanda Mayana. Ithi ubaba lo makabhatale uSiyanda Mayana. I'm gonna search that matter uba kanye ke ngoku kwenzeka ntoni kwi-ANC, sorry kule nto kulaa nto yaseNelson Mandela nale transformer nobabsi. But regarding the mayorship, who is going to be your next mayor? Baba Lobisha, Andile Lungisa, I don't remember who else. They've gone for interviews for Nelson Mandela. Then at Buffalo City, Uncedo Khumbaca, umama unocawe Mafu, Princess Faku, ndiyamlibala ke lo wesine, ndizambuza kubani na. Khamba nditshekishe abantu. Ndiyamlibala lo wesine. They've gone to interviews. And akuzuba kudala. Hey, umbalula nimnotisile kule press briefing kule nto bebenayo apha eBoksburg. Uteketile xa kubuzwa into yokubana imeya nizasixelela nini uba ngubani who's making it to a list of mayors. Kuyaliwa apha kwi-ANC. Because there's people who want these leaders ezikhokheleyo ziqhube. However, senjo xa ndisithi there's people okanye there's an individual ebhaqayo eBuffalo City naseNelson Mandela. However, the committee is saying bamoshile abantu eBuffalo City. Umoshile umaprince eBuffalo City, akho nto ibhadlele ayenzileyo, makaphume. Mna ke as the reporter and the lover of umaprince ndizawuma ecingweni madoda. I'm sorry to say, ndandinxele kudala ndathi ndanika i-disclaimer ndathi uprincess mna ndiyamthanda. Eyobana imonti ngekho nto ibhadlileyo yenzekayo ayisha. Ndithanda i-individual lena. Ndizamthanda noba seyiphumile. However, is she fit to be the mayor of the Buffalo City?
andazi, I can't answer that. Look, umntu xa ekhokhela okanye xa ekhokhele akho mntu, there's nobody. Leaders are not our favorite people. We're always fighting leaders. Ndicela abstain from the opinion around the mayorship of Buffalo City. However, there's 4 candidates that have interviewed for this Buffalo City mayorship position, mayoral position. And it doesn't look like it's favoring Princess Fako. Now, regarding the Nelson Mandela Bay Metro, Babala Lobishe versus Andile Lungisa. Andile Lungisa isono sakhe sinye yila jaki yobetha umlungu. Wenza into eyi-1 wabetha umlungu. Otherwise, yeah, ingathi angayithatha laa nto. But ke i-faction yakhe yile ingafunayo yile leadership ikhokheleyo. So the decision of the ANC mayoral candidacy akuzugqiba abantu, kuzawugqiba imali. Money is going to decide there. The money is going to decide who is to rule or lead or is to become the mayor of the ANC in those 2 metros, Nelson Mandela and the Buffalo City. Lastly, benivile into yokubana i-UDM is taking over the ANC, the Eastern Cape. Impukane? I've not seen Impukane since January. Hindon leskuyo. Now, the UDM is taking over the ANC in Buffalo City. Kuzakwaziwana tata. Akumanda kubi pha eBuffalo City. Kuliwa ngeground, kuliwa ngeziphunzane nemdantsane. Nesnar Park, and ke abona abantu baphila kabuhlungu abantu baseziphunzane, and in numbers. There's a lot of numbers there eziphunzane. There's a possibility that izayikho collision lento ANC eBuffalo City Metro. Ndiyazibona i-UDM is strong. However, kukho ne-ATM, kube khona laa nto yezabharethi isibomvu. Iyafa ke laa nto. Sentsho iyafa laa nto. Abantu kaloku amaXhosa awenziwa njalo. Awazi ukhokhelwa yi-flip-flopper, I'm sorry to say. People who are still voting for the EFF okanye favoring into ethi ne-EFF are possibly just there for their stomachs and the deployments. Otherwise, yenye sentsho kube napha kwi-EFF, because from my experience with the EFF previously, andifuna uthi ubhutululo weGypsy, according to uMagaiva, umbize i-flip-flop. Unumber 1 we-EFF ngumntu ongayiginyiyo ncam, akayithandisisi into edibene namaXhosa ne-Eastern Cape. Why? Ground forces of the EFF have always complained, aba bakhokheleyo kwamasipala, ubana asinikwa nesenti thina ngumalem. That's why kungekho nto yenzekayo, siyazisokolela. In fact, uthatha apha kwiisalari zethu and we expect uba izinto zenzeke ngeesalari ezi zethu. Umbutho akazenzeli into i-leaders ezikhokhele phaa. That is the reality of the EFF. I don't know how true it is, but andiyiboni i-EFF ibuya istrongo i-Eastern Cape at all. Ndijonge ne-leadership ye-EFF ayingunomgogwana wamafokofokwana wethu angenamsebenzi. Enye into akho mntu uhappy. Ingenzeka uba ii-CV zabo sesikwi-ANC as we speak. I'm sorry to say, I don't respect the EFF at all. I-exista nje ke kuba neminye imibutho ikhona, but hayi sham, good luck with them ne-elections. But abantu base-Eastern Cape andiqondi uba bayibonele ntweni i-EFF, because we have learned of its dodginess and this behavior ye-cult. I don't think it would sit well with Xhosa people, especially particularly thina ke bantu base-Eastern Cape. Otherwise, that tall one, lo mde wasecaweni, laa nto yase-ATM, uVuyo siyamthanda individually,
but isibhidiswa laa nto idibene nalaa tata nale cawe, so we don't quite know into yokubana sizothini. But ke siya kwi-local government elections, let's just keep analyzing as things happen. Emadoda mandiniye kanjalo ke igama lam ndingubhutlu, ndingunolali wekunqayi. This is episode number 1. Hey, I'm all over the place, but I'm going to try and narrow it down next time sithetha. Please do like, subscribe, share, comment, suggest, because I do want guests at some point. Alright, ke sharp. Hey, sisigantsontsona ngoku, brothers.